Maiga y'abana ba Kresana isetobora borokiwa gukora matemo ba KCPE hiri tukulia lero niga baibuli base migukene kibunanko abale na kubaikanga abana abo anena abana ba muramba basekwe bwaterane no Burundi yawe chipigipigi egantokerera za matuka maiga abana bakwe bwatani aso bunchurelyo bo maiga yokora amatemo aba Kresana na iseto obasemi unigo boygo bwarurwe asa baibuli konekina na abana baiseke karo bachiko baisiko bane kinanko balenda barasencherengi yekaro libaganye tamatemo bogosoka elikogendera na sokogendera na masomo class tukura batami tukulia lero nyasaba konye baikashinka bya tukulia lero ni tukulia mambi nabo tukwaliganiri abana ba form byo jakama temna barabwe wiki yainse nyasaba konye abaseseni ababoterera bakura matemo abo buya nekera abana abakira senka bayibuli ntomati na chipigipigi cyakire ntotiga abana baitu basoesa abuye chipigipigi baso achipara abandi bache baumia batoretera bakongo yasa ko te abana baitu na matemo agosoka okonyora magisi amaya ninkoire sabali ninkoire Mombasa matemo atasoga tibia bona udisappoint yo mwana anyama chibara asoka litangani kenya saa oseniri ote abana ngambia mono twatanya saa tokonye okoira magisi amaya bona tiga toge ntu ikaransega tuli no ane ndagera amaso buya togoka so bwamo asokona nyasaye ngambia mono.